eliningi kumanisekile ukuthi amafama amaningi ngenxa yokunqophala kwayo le organic fertilizer sisebenzisa kakhulu zona lezi fertilizer okanye lezi zichumisi ezenziwe nge-chemicals lasekhaya. Ingaba mhlawumbe isichumiso esivela kwindalo sikuphucula kanjani ukuchuma komhlaba? Njengoba siyazi emhlasekhaya njengoba silima sitshala sisenza wonke lo msebenzi. Yes. Umhlaba uhambe ukhathale umhlaba. Njengoba sitshala mhlawumbe utshala lo rice utshala i-veg utshala ntoni njengoba utshala umhlaba uhamba ukhathale. So i-organic fertilizer iyancedisana ekutheni iwuvuselele umhlaba ukuthi ube semandleni ukuthi ukwazi ukuqhubekeka nokutshala ezinye izitshalo for ixesha elide. Ngoba umhlaba xa umane usebenzisa uye uhamba ufumane nezifo ezithile. So organic fertilizer sizisebenzisayo mntasekhaya ziyakwazi ukuncedisana nokulwa even nezo zifo nokuvikela futhi umhlaba ukuthi uhlale usemandleni. So uyamkhuthaza umfama ukubana asebenzise izichumisi. Ingaba mhlawumbe xa umfama engasebenzisanga izichumisi mhlawumbe buthini ubungozi okanye mhlawumbe ungamcebisa uthini umfama? Mntasekhaya kubalulekile ukuthi sizisebenzise lezi zichumisi ngoba kaloku singamafama sonke singamafama sinenjongo yokuthi sifuna ekugcineni ukuthi sivune iziqhamo and futhi iziqhamo ezisemandleni iziqhamo ezondlekileyo futhi sivune okuningi futhi. Now masingazisebenzisi lezi zichumisi i-organic fertilizer mntasekhaya sihambe sihlaselwe nditsho nazo izimo zezulu lapho khona zihlasela izitshalo zethu singakwazi ke ngokuthi sichumise. But now masizisebenzisa lezi zichumisi ezifertilizer sinika amandla ukuthi noba kwesiphi isimo esibhekana naso esihlasela izitshalo zethu zikwazi lezi organic fertilizer ukuthi zisivikele and futhi zisinike amandla ukuthi sivune izitshalo zethu. All right. Ingaba mhlawumbe i-organic fertilizers butwam singayinyusa isivuno sesityalo? Yes, kakhulu mntasekhaya especially mawusebenzisa ngendlela efanelekile. Ukhumbule njengoba sisisho sithi fertilizer ezichumiso zenziwe ngokwendalo mntasekhaya. Yes. So siyakwazi ukuthi sizisebenzise because izitshalo ngamanye amaxesha zikhula ngendlela ezingafaniyo. Zikhona ezinye ezikhula kakhulu ngehlobo lokuthi la umangale mama uzivuna ukuthi yankulu kanje. But ke ngoku ezinye zazo kumele sizisebenzise lezi fertilizer because lezi fertilizer nazo ke ngoku ziyawapha lamandla ukuthi zikhule kakhulu njengoba mhlawumbe ubona ngamanye amaxesha izambane liphume liningi izambane yabona le yona ke fertilizer lasekhaya ziyakwazi ukuthi hayi mase uyisebenzise vele izambane liphume singena indlela esisimanga ubukhulu bazo. So yes, ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingako somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokuncedo oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo waka abantu, ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM.
eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Wamkelekile kwezolimo kwivukani FM noza lapha 25 mizuzu bethile ke intsimbi yesixhenxe evukani Community Radio Station Mamele Nqoke inkqubo ke yezolimo apha evukani kunye nosalapha wombani hleli naye ke ubhuti wam bhuti Baxolile Maliwa sidakanqa ke umba we-organic fertilizers. Ingaba mhlawumbe bhuti wam amafama pha ekhaya angenza njani, zintoni mhlawumbi izinto abanothi bazisebenzise ukwenza isichumiso esiphilayo ekhaya? Bengingakutsho ke lasekhaya ukuthi eyona nto abangayisebenzisa kakhulu lasekhaya yiyo le organic fertilizer esichumiso, ngoba ezi organic fertilizer lasekhaya sithetha ngazo apha zilekelela kwizinto ezininzi. Mawusebenzisa ezi-organic fertilizer ngamanye amaxesha ezinye zezinto umkakhe usebenzisa imanyo, imigquba nento yonke loo nto leyo yakwazi ukuyidlala laa ndima yezazi. Kahle kahle ezi-organic fertilizer ngohlobo eziveliswe ngazo iveliswe ukuthi zenze umsebenzi yezinto ezininzi iyi-one. Ingaba mhlawumbe ikhona indlela mhlawumbe amafama abanozenzela ngaso isichumiso? Kuhle lasekhaya ukhumbule ke lasekhaya kuyingozi ukuthi izinto kumele masizibona ukuthi sasiyabe sisebenzise, because ukhumbule mase kuhlanganiswa indalo kumele kuhanje kufikele esigabeni sokuthi zihambe ziyothestwa ukuthi ingaba nazi kulungele ke ngoku njengoba zihlanganisiwe. Even if indalo kumele zihambe ziyothestwa zihlolwe ukuthi ingaba zilungele na ukuthi zingakwazi ukusebenza na kuzitshalo zethu nemihlaba yethu, because if ever singazenzela thina ngokwethu without going i-process of testing zona ezi-organic fertilizer, then sihambe sibe nengxaki nemihlaba yethu, sibe nengxaki even nezithulo zethu. So Mr. Maliwa, awumkhuthazi umntu ukubana phaa ekhaya azenzele ngenxa yezo zizathu? Yes, no, andimkhuthazi because sizabe sibeka impilo ezamafama ezingciphekweni. Sure. Ukhumbule futhi ngasekhaya asityali just for ukuthi sihombise lezi zinto, sitshalele ekuthenini ukuthi lezi zinto zityiwe ngabantu. So mawusowuzenzela ke ngomuntu wasekhaya sibeka i-risk kwi-life zabantu, because if uyazenzela and then ufumaniseke wenze into wrong, sawubona ngengomso abantu sebegula, abantu sebeleka ngento eveliswe nguwe inhloso yokuthi ngifuna ukulekelela mhlawumbe izitshalo zakho. All right. Ingaba mhlawumbe bhuti wam kuthatha ixesha elingakanani ukubonisa iziphumo mhlawumbe xa uyuze i-organic fertilizers? Kuhle ke ntasekhaya i-organic fertilizer ke ntasekhaya ixhomekeke ekuthenini wena ke uyisebenzisayo uyisebenzisa kanjani na. All right. Yes, because ngamanye amaxesha kukhona abantu abongayo when it comes to ezichumiso, uyandasekhaya ntasekhaya, and then kubekho abantu abangenangxaki yokonga bazisebenzise ngensuku ezilandela ngayo. So the more uyisebenzisa, the more amathuba wokuthi uvelise esondela ngasikhathi. Ingaba mhlawumbe yeyiphi imicelimngeni amafama asebenzisa ezi organic fertilizers aye ajongane nazo? Kuhle ke mntasekhaya most of the time mntasekhaya amafama asebenzisana ne-agriculture support scheme ngoba ukhumbule ezi organic fertilizer
ayizo-fertilizer okanye izikhulisi ezifumaneka mahhala. So kumele ke ngoku amafama asondele ngisho kwezi ndawo lapho khona uncedo lokulekelela amafama kwinto zayo. When it comes to i-financial issues, umanseke abanye abantu bayazifuna ezi-organic fertilizer but ubethwa imali. So amafama kumele ukuthi asondele kwezi ndawo ezifana noma agriculture support kunye-ke ne-agrimis apho khona banceda khona amafama. Ingaba mhlawumbe njengoba usitsho usithi bayifumaneki mahhala, ingaba mhlawumbe noko iyafikeleleka noko xa kakhulukazi kumafama akhasayo? Yes, mntasekhaya, iyafikeleleka mntasekhaya ngoba zifumaneka ezi-organic fertilizer ngokweesayizi zazo. Okay. Khona-ke isayizi ezinkulu aboma-1 litre bayo bekhona noma 100 ml bakhona. At least uma ungakwazi ukufikeleleka kula 1 litre lwana, uyakwazi noko mntasekhaya ufikeleleka kula nto u-100 ml, then at least ungakwazi ube ukusebenza ngayo i-100 ml okwangoku ungekabikho semandleni ezimali. Mara kodwa zona-ke ziyafikelela kakhulu mntasekhaya, and ke ngoku nomsebenzi wazo owenzayo uyanceda ekuthenini ngisho kwa even i-process of i-production yakho iyakhatha ezinye iikhosti. Njengoba bekuthilo ekuqaleni, iyakwazi ukwenza imisebenzi yezinye izinto mhlawumbe ukwazi ukuzisebenzisa, then uyayeka uthenga mhlawumbe ezinye izinto ukuzithenga usebenzise yona because iyakwazi ukunceda kwizinto eziningi. Ingaba mhlawumbe khona umfama pha onombuzo ekhaya othi hayi ndicela ubuza, ingaba mhlawumbe ingena ezi fertilizer kwizityalo zonke okanye nje okanye isityalo ngasinye sinento mhlawumbe eniyenzele eso sityalo sithile. Ndenza umzekelo, mhlawumbe kuthiwe le is meant for spinach, le is meant for beetroot. Do you get my point? Uyayiva le ndiyizamayo ukuyitsho. Ingaba mhlawumbe ingena kuzo zonke izityalo okanye inohlobo oluthile lokuba le ngokwendlela ke eyenziwe ngayo? Yes. Uyabona ke mntasekhaya, le mixed planting mntasekhaya inamandla kakhulu because yona-ke mntasekhaya isebenza kuzo zonke izityalo mntasekhaya. Iyasebenza kwi-veg, iyasebenza ngisho even nakuyo i-rice. Abantu abalimayo i-rice bayakwazi usebenzisa le-organic fertilizer. Ngisho kwa i-fruit iyakwazi ukusebenzisa. Ngisho kwa imbewu, abantu batshala ngembewu, nabantu abasebenzisa izithole iyakwazi ukusebenza le-organic fertilizer. Even ne-flowers kunye nemithi mntasekhaya iyakwazi ukuyisebenzisa le-organic fertilizer, iyakwazi ukusebenza. And futhi mntasekhaya endifuna ukuveza futhi ngayo le-organic fertilizer, yona-ke ngitsho even ezinye iy'tshalo ezihamba ngokwesizini mntasekhaya, yona uma uyisebenzisa le-organic fertilizer mntasekhaya, ngitsho even iyakwazi even ukunceda ukuthi ukwazi ukutshala lo nto uzayityala even if isizini yayo ayikafiki. Ndiyakuva. Ingaba mhlawumbe akhona amaxesha mhlawumbe okuyityala okuyisebenzisa, mhlawumbe ungamcebisa uthini umfama ekhaya ngawaphi amaxesha right okuyisebenzisa i-organic fertilizer? Yes, mntasekhaya, awona amaxesha ama-right mntasekhaya, and futhi ngisho even ekuthenini no bekuthiwana mhlawumbe awuyisebenzisi i-organic, but just a basic knowledge ukuthi mase sinkcenkceshela okanye sisebenzisa izichumisi zethu kumele siyisebenzise before ilanga liphakama. Ngamanye amaxesha-ke abanye abantu just for ukukhawulezisa ukuthi bavune bayakwazi ukuyisebenzisa even nalanga xa ligqiboshona, because uma kuphakama ilanga iy'tyalo zi-ready for ureceiver anything that comes from outside, which is it might be ilanga, i-heat, yonke loo nto leyo. So kulithuba ke ngoku for wena usebenzisa ezi-organic fertilizer. Mayiphakama, before iphakama ilanga, iy'tyalo zi-ready for ureceive, then uyayisebenzisa i-organic fertilizer yakho, isichumisi sakho esendalo, and then naxa selishonile ilanga uba iy'tyalo zizolungiselela ukuthi zihambe ziyolala
ungangiqeqeshela nangalokuthisha ngaphandle. Alright, ingaba mhlawumbe igalelwa okanye ifakwa kangaphi? Kuhle mntasekhaya. Le Nutri-Plan ke mntasekhaya u-100 ml wakhona umxuba namanzi angange-100 liters. Then u-1 liter wakhona umxube namanzi angange-1000 liters, which is ingakhavarisha u-1 liter indawo engange-hectare awuyisebenzisa. So u-1 ml wakhona umxuba ne-1 liter yamanzi mhlawumbe ifune gadanyana nje u-1 ml nje nje u-1 ml wakhona uxube ne-1 liter yamanzi, then unkcenkceshele ngasekhaya. Then unkcenkceshele usebenzisa qho after 7 days. If uyisebenzisile namhlanje njengoLwesithathu uyisebenzisa omunye uLwesithathu olandelayo. So during phakathi apha evekini okanye usebenzisa ngamanzi njalo noma langenayo. But kodwa ke singamanye amafama njengobanye abanye abantu bafama ukuthengisa isebenzise mhlawumbe 2 times okanye 3 times so that sizokwaleza ukuthi sikwazi ukuvuna so that sizokwazi ukusupply indawo supply kuzo. Alright, ibethile 25 to 8 apha eVukani Community Radio Station. Sithule mphulaphula sathi ungasala umnxeba ku-072 514 5381 ukanti ke phake kuWhatsApp wethu ungasithumelela iVN yakho kanye text message ku-072 514 5381 ukanti ke phake kumakhasi onxibelelwano ku-Facebook page wethu sikhona naphayana ke kuVukani Community Radio, uyasifumana khona nakhona phake kuVukani. Ndihlelanga ndedwa ke, ndihleli naye ke uMr Maliwa ubaxolile Maliwa phake eMnxebeni naye phana eMnxebeni. Mr Maliwa usekhona eMnxebeni? Usekhona mntasekhaya, usekhona kakhulu. Yes. Ingaba mhlawumbe njengoba usitsho ke ukubana imo yezulu buyimentionile into enokutshintshwa kwemo yezulu. Ingaba mhlawumbe ichaphazela njani amafama ukutshintsha kwemo yezulu? Mhlawumbe amafama asebenzisa ii-fertilizers. Yes. Yeah, uyabona isikakhulu ngoku mntasekhaya sisewinter ngoku. Nqabile ivuna mntasekhaya. Yes. You understand? Now le Nutri-Plan organic fertilizer mntasekhaya mawuse uyisebenzisa iyazipha iyalekelela when it comes to ukuthi umhlaba nezitshalo zakho zihlale zisesimeni sokuthi zingadingi manzi. Ngikhumbule mntasekhaya ezi organic fertilizer njengoba besithile ziveliswe ngendalo, kudityaniswe izinto zendalo ezithile for ukuthi ngexesha elithile if ezokwenzeka lento mayikwazi ukuthini le organic fertilizer ukuyivikela izityalo zethu ukuthi zikwazi ukusurvive kulo challenge okanye kweso simo ithe yahlangana naso. So that's one of the benefits ezibaluleke kakhulu ukuthi mawusebenzisa le Nutri-Plan organic fertilizer ngasekhaya ukwazi ukuthi mayisimo sitshintsha sisenzeka ngohlobo elithile mhlawumbe engahambiselani nezinto uzitshalileyo, then ikwazi ukuncedisa so that izokwazi ukusurvive ilantuza izitshalo zakho ngasekhaya. Ingaba mhlawumbe umgquba wemfuyo ungasetyenziswa njengesichumiso esiphilayo ngokukhuselekileyo? Yes, singasetshenziswa mntasekhaya, but as much as abe ngitsho mntasekhaya ngithi le ngithi i-organic Nutri-Plan organic fertilizer njengoba ngitsho ngithi idityaniswe nendalo ezininzi and futhi idlala indima ezininzi. Mawusebenzisa yona kahle kahle ungumfama mntasekhaya into ezifana nemigquba nemanyo nentuntu mntasekhaya kahle kahle awusadingi kakhulu izinto ezinjalo because yona le organic fertilizer isebenza kwizinto ezininzi. Isebenza iyalekelela ngisho naku even kwakwiingcambu zezitshalo zakho, you understand, ukuthi zibe strong zikwazi ukusebenza ngendlela efanelekile. So mawusebenzisa organic fertilizer mntasekhaya
imigquba lena to 8 ukanti ke umamele ngqo ivukani community radio station hlena izalapha your host behind the mic until ixesha ke pha ke ngentsimbi yesibhozo kanti ke ankhondedwa ndichilo ndathi naye uMr Baxolile Maliwa si live ke on Facebook pha ke kula page ethi Vukani Community Radio ndichilo ndathi ungasibukela ke live usimamela live pha ke evukani Community Radio ku Facebook page wethu kanti usala umnxeba ku 0725145381 pha ke ku WhatsApp usenda nje iVN yakho ku 0725145381 but wam xa ujongile wena amafama mhlawumbe ingaba mhlawumbe andawoni nokusetyenziswa kwezi organic fertilizers. Ya kuhle mntasekhaya no lo mbuzo ubalulekile kakhulu thina ke singamafama mntasekhaya especially kwicala lethu sizwe sabantu abamnyama sisacinezeleka kwezi zinto kwezichumisi asavezelwa thina singamafama so besikade ke sisebenzisa lezi lesisebenzayo kunzima nawo ke mntasekhaya sikwixesha lapho sibona ngoku izinto izinye zisondela eluntwini ngendlela efanelekile mntasekhaya so amafama amaningi sithetha nje mntasekhaya le nutri plant awakayiqondi futhi awakayazi amafama amaningi mntasekhaya yiloo nto thina ke sigqugquzelela and futhi yiloo nto sibulela futhi nayo ivukani radio communication because iyakwazi ukuwavusa amafama nawo ukuthi hey asiphaphameni madoda nayi into ekuthethwa ngayo apha because mntasekhaya ezi zinto zinje mntasekhaya izinto ezi endlela esesabona ngayo singamafama ukuthi izinto ezikhandiweyo ukuthi zingabikho lula ukuthi zifikelele emafameni ngoba abantu bayazazi abasebenzisayo ukuthi izinto zinamandla kangakanani ukuqhubekeka ukuthi batyale mntasekhaya. Ubukhe wamenshina into yokubana amafama funeke ahlangane namanye amafama ukushare ulwazi ibaluleke kangakanani loo nto yokubana amafama adibane namanye amafama ukushare ulwazi kanti ziphi indlela eniqhagamshelana ngayo namafama njengoba nje ningamafama nje niye ni communicate njani to share knowledge? Ibaluleke kakhulu mntasekhaya especially kwi-concept of ubuntu mntasekhaya you know the way esifundiswe ngakhona especially amafama akwicala elezorhwebo nezoqoqosho safundiswa ekuthenini ukuthi kwezohwebo nezoqoqosho it's all about i-competition and laa nto leyana yile ilethe inzondo nongxolelwano singamafama because we are competitive. But now ke ngokwexesha sikulo kumele siphakamise i-culture ukuthi kumele sincede omunye umuntu naw ngolo hlobo sathi siyasapotana so kubalulekile ke ntosekhaya ekuthenini ukuthi amafama ahlangane ngoba ukuhlangana mntasekhaya ayikho into enamandla ihlangene mntasekhaya inamandla ukodlula ma umuntu ezimele so the whole purpose yamafama ke mntasekhaya ukuthi silime ukuthi umphakathi ukwazi ukuqhamula mntasekhaya kwizitshalo zethu ezizilimayo so ngamanye amaxesha ke mntasekhaya singamafama uyakwazi ukuthi kuleyo ndawo ulime kulo wena mhlawumbe ulime i-veg abanye balime i-fruit abanye balime i-rice njalo njalo dala ke mntasekhaya amafama wakudala ayekwazi ukuthi umuntu olime ikhaphetshu ahambe aye kulo ulime athi mfondini noma ndinezikhaphetshu linga apha but anali ngicela unginike iswere nami zakunika into ethile so sibuyisa ke lo culture mntasekhaya ukuthi kumele sibuye sihlangane singamafama so that sizokwazi ukuncedisana izifuno zoluntu mntasekhaya. Ndiyakuva bhuti wam ndiyakuva masiyenze ibe yi-15 mizuzu ngaphambi kokuba kubethe intsimbi yesibhozo apha evukani tshilo nathi ndinaye ke uMr Baxolile Maliwa sincokola ke mphulaphuli nge-organic fertilizers
apha eVukani Community Radio Station ku-0725145381 wasala umnxeba. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Emakhosini siyathokoza sithetha ngogqirha owaziwayo umkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kubabazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho ungabisalibazisa, mtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwindawo ngendawo. Yena ukuzisela intlantla zemali ungaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, inxibi yobutyebi kunye namasalamusi amhlophe. Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu. Abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe, mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. Wamkelekile kwezolimo kwiVukani FM noZalapha. Masiyenze kube yi-13 imizuzu ngaphambi kuba kubethe intsimbi yesibhozo eVukani Community Radio Station. Sakamkela ke mphulaphuli, wena kosanda usijoyina apha enkqubeni umameleke ngqo iVukani Community Radio Station, inkqubo ke yezolimo. Sitshilo sathi siyafumaneka ke phaa kuFacebook page wethu, sisasaza live on Facebook, Vukani Community Radio. Sifumana khona, asisekho ke kuleya nkqubo kuleya page ethi ezolimo @Vukani, asikho mphulaphuli. Safumana siba ke kuthulekile khona. Yes, asisekho apho, sikuVukani Community Radio Station, radio. Yes, ndifaka ustation. All right mphulaphuli, siyakwamkela ke enkqubeni wena osanda usijona. Ndihleli naye ke uMr Baxolile Maliwa. Sidakanca ke umba wokusetyenziswa kwe-organic fertilizers phaa ke emafameni. Ingaba mhlawumbe bhuti wam yeyiphi ingcebiso onobanika yona amafama ebalulekileyo ngokusetyenziswa kwezi organic fertilizers? Kuhle mntasekhaya. Amafama mntasekhaya ndingabacebisa ekuthenini mntasekhaya njengoba siyazi ukuthi ukulima mntasekhaya yinto engekho lula kakhulu. Sure. Edinga ukuthi umuntu asebenzise i-effort zakhe, asebenzise ixesha lakhe ne-resources zakhe. So ukusebenzisa kwe-organic fertilizer mntasekhaya, ndiyabacebisa mna amafama ukuthi basondele kule NutriPlus organic fertilizer mntasekhaya, ngoba izabalekelela ukuthi kwezinye zezinto ebekade zifaka amandla kuzo mntasekhaya kwehlise kancinci ukuthi basithenge kakhulu. And okunye ke futhi okubalulekileyo mntasekhaya, isonke singamafama kumele ukuthi sivune. So mawusebenzisa yona ke le fertilizer, organic fertilizer mntasekhaya, amathuba wokuthi uvuna izitshalo ezityebileyo, izitshalo ezihle ezihealthy mntasekhaya, even noma ayaphakama kakhulu. So umanje ke futhi okunye okubalulekile mntasekhaya, mhlambi khangokubuze kodwa ngithi manje uveze ifana ekuthenini ukuthi masisebenzisa the organic fertilizer, iy'tshalo zethu esizivunayo, ngisho noba i-veg, noba i-rice, noba i-fruit, noba yini, masiqeda uvuna iy'tshalo zethu mntasekhaya ziba nexesha elide lokuhlala ziphila mntasekhaya. Ananoba mhlambi it makes sense now. You understand? Iba ne-long life izinto esizivunayo masisebenzisa yona ke le fertilizer, ngoba ngamanye amaxesha siyakwazi ulima umbona
within 2 okanye 2 weeks ubona umbona wakho sowuqina umbona wakho. Sure. Kanti ke ngoku mawusebenzisa zona ke le organic fertilizer mntasekhaya iyakwazi umbona wakho uhlalise ixesha elide. Phila mntasekhaya. So ndabacebisa ke amafama mntasekhaya asondele kule organic fertilizer izobanceda kakhulu kwizinto ezininzi bebedekene nazo, especially izinto ezifana nezigulo ebezihlasela iy'tshalo zabo, ngoba i-organic fertilizer iyayidlala nayo loo ndima leyo yokuthi ivikele izigulo nditsho kwakuzo ilantuza iy'ntsholongwane okanye izinambuzane ezihlasela iy'tshalo zethu. Ngoba uzukhumbula isitshalo masisesi-healthy mntasekhaya izigulo nezinambuzane zidlalela kude kuzo, but isitshalo ngeke sibe healthy if awusinakekeli. So i-organic fertilizer ke iyanakekela ke mntasekhaya ukuthi zihlale iy'tshalo zethu zihlale zichumile zisemandleni mntasekhaya. So amafama ngiyawacebisa mntasekhaya and mawabulele nalapha kuVukani because these kinds of information azilulanga ukuthi zifumaneke mntasekhaya. Mhlawumbe xa uthetha ngezifo mhlawumbe uthetha eziphi kanti ke naxa uthetha ngezinambuzane mhlawumbe zeziphi ezo zinambuzane if mhlawumbe ungaziveza? Yes, ezinambuzane zikhona izinambuzane mntasekhaya ezifumanekayo egadini zethu mntasekhaya, amabhungane khona nelantuza biza isundululu efumaneka ngaphansi komhlaba, ziyazitya iy'tshalo ezazinto ezayithi iy'tshalo azikho healthy mntasekhaya. Nezibhabhayo inyosi nentumpuni, zonke lezi zinambuzane mntasekhaya ma i-plant ingekho healthy ziyafika nazo zenze yazo zimoshe nje, but kodwa ma i-healthy azidlalela kuhle. Ndiyakuva bhuti wam, ndiyakuva. Ukhona umphulaphuli phaa ke osishiyele i-VN, ndifuna uvuba mhlawumbe usiyiphathele ntoni. Kodwa msasazi awutayisa bekomani ndimamela asiphathele ngoko sawutsho sithi kuthe kuthi kuqwende noko le-organic fertilizer oqala ngayo nje sake sibethe ngathi noko kuhle siphathela siphathele into ezirayithi. Bulelo mnqongo bekomani, danko. Siyabulela Mnqongo, siyabulela Ace, siyabulela kakhulu. Uthi hayi noko nisiphathela izinto ezimpashasha apha eVukani. Noko ke amehlo kuthe qwenge ngoku. Sakhe siyizame nathi le organic fertilizer. Ngoku ke i-8 imizuzu ngaphambi kokuba kubethe ke intsimbi yesibhozo eVukani Community Radio Station. Ke sive nakomnye umphulaphuli. Molweni msasazi. Molweni tata. Andazi ketana ngoba khange ubuze nalo mbuzo kuba ndingene inkqubo seyiphakathi, kodwa bendizabuza phaa kutata uba ndizobuza phaa kutata uba ixesha ke ngoku mhlawumbe esiyana ngalo i-organic xa usebenzise organic fertilizer mhlawumbi nezinye ke ezi zingekho organic inoba zishiyana ngeperiod engakanani izityalo kumaturity? Masithi kwenye iplot usebenzise organic fertilizer, kwenye ungawusebenzisanga yona. So inoba mhlawumbi zingashiyana ngexesha engakanani uvuthwa, yiphi enoqala ivuthwe, then ne-size mhlawumbi zeziphi ezabankulu, zeziphi ezingazuba nkulu kakhulu kunezinye. Enkosi. All right, siyabulela. Andiwazi noba bhuti wami uvile nombuzo kamphulaphuli. Andiphindele mntasekhaya ndiva kakuhle. All right, uyabuza utata apha ekhaya uba ingaba mhlawumbe umehluko undawoni xa usebenzise ezi-organic nezingekho organic, mhlawumbe ingaba ngeyiphi eqala ukhula xa mhlawumbe usebenzise i-fertilizer organic, mhlawumbe kwezinye izityalo usebenzise engekho organic, and also isize mhlawumbe ngephi ebankulu ibe ngephi ebancinci xa seluvuna. Enkosi. Njengoba bengitshilo ke mntasekhaya i-organic fertilizer yona ke iyasincedisa ekuthenini ukuthi even kwa umhlaba lona uhlale ucumile uhlale ubuhle. So i-organic fertilizer iyalekelela ukuthi zikhule kakhulu iy'tyalo zethu. So i-non-organic fertilizer zinobungozi ekuthenini ukuthi mhlampeni kuloo ndawo utyale kuyo if usebenzisa yona i-non-organic fertilizer iyakwazi uyimosha
indawo otshale kuyo ungakwazi ukuphinda utshale kuyo. Uthi uma uphinda utshale ubone manje iy'tshalo zakho aziphumi. So i-organic fertilizer yona ngisho noba sowuyisebenzisile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu uDumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam. Kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso uyafumaneka kule nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam, ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo, kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude. Abantu bebabaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso waseNtabankulu, uBhutlukhanye waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi beendawo ngeendawo eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo, koko nje yindlela yokuphila. Kona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nomboro umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Bhuti wam, ndicela nje uququmbele le question kaMphulaphuli ube sowusichazela mhlambe ukubana ubhuti ufumaneka phi xa efuna. Enkosi. Yes, mntasekhaya, njengoba ngisisho mntasekhaya ngithi i-non-organic fertilizer mntasekhaya kuyingozi because uyakwazi utyala ikhaphetshu kule nyanga okanye ngelo xesha. Uma ufuna uphinda utyala enye into kwakulanda ukutyale kuyo ikhaphetshu, i-non-organic fertilizers ke zona-ke ziyakwazi ukuthi zingahambiselani nale nto ufuna uyityala ngoku. Kanti yona i-organic fertilizer mntasekhaya ndisho noba utyale ikhaphetshu, mawuphinda utyala ispinatshi apho, ispinatshi sakho sizokhula ngendlela efanelekile and futhi sizokhula ngendlela erayithi futhi. Noma ungaphinda utyala itswele kwakuloo ndawo iyi-1 izawukhula ngendlela efanelekile, ngoba sikhumbule bengitshilo ngathi i-organic fertilizer, i-Nutriplant organic fertilizer iyancedisana even nomhlaba ukuthi uhlale usemandleni. Therefore uma usemandleni umhlaba uyakwazi ukumelana neenhlobo zezitshalo mntasekhaya. I hope uMphulaphuli uphendulekile phaa ekhaya. Yes, hayi uphendulekile. Ingaba mhlambe ufumaneka phi kumakhasi onxibelelwano ngaphambi kokuba sikukhulule? Siyabonga mntasekhaya. Siyafumaneka ke phaa mntasekhaya naphaa ku-066 465 853. Siyafumaneka lo number phaa ku-WhatsApp mntasekhaya. Ungangifonela kwi-calls ku-070 355 7327. Iyafoneleka leyo mntasekhaya. Ndingaphinda ku-066 465 8593. Inamba yami leyo ka-WhatsApp mntasekhaya. Ungifoneleke ku-070 355 7327. Ungangifonela nangeliphi ixesha mntasekhaya. Usifumanele ke nawe uMphulaphuli i-information ethe vetshe ngazo zona-ke i-Nutriplant organic fertilizer. Alright, hayi siyabulela bhuti wam kakhulu ngexesha lakho apha eVukani Community Radio Station. Enkosi. Bulela mna mntasekhaya, nibe nosuku oluhle, mathonga amahle mntasekhaya. Bye, enkosi. Ibe ngubhuti baxolile Maliwa ke lona besincokola ke nge-organic fertilizers. Phulaphule lethu ixesha ke ngoku liphelile. Ndinishiya ke nomfo kaMakhaya uMnqongo kule nkqubo ke yezithethe yamasiko ke nezithethe. Ngoku ke Mamela uZahara